بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رسولا. Alhamdulillah, kito sambung lagi apo yang kito telah ngajar kemarin ni, iaitu ayat yang ke-11. Allah Subhanahu wa Taala firman, إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنما تنذر, sesungguhnya engkau menakutkan, memberi amaran, memberi peringatan, من اتبع الذكر, ore hok yang percayo atau ore yang ikut الذكر. Gapo الذكر? Iaitu ikut bare hok disebut dale Al-Quranul Karim, dale Quran lah. Jadi Quran ni, iaitu Tuhe sebut, إنا نحن نزلنا الذكر. Sungguhnya kami turunkan الذكر, Quran lah. وإنا له لحافظون. Dan Quran ni dikirokan zikir jugo. Dan الذكر makna tazkirah, makna memberi peringatan. Dan ذكر dengan makna perkara yang disebutkan dale Quran daripada perintah-perintah Allah. Suruh, benda hok Tuhe suruh, benda hok Tuhe lare. Nah. وخشي الرحمن, dan ore hok takut Tuhe yang Maha Pemurah. Takut Tuhe lah بالغيب, dale keadae ghaib. Nah, makna dale keadae, walaupun ketiko dio duduk sore atau dio duduk dale keadae sore diri, duk depe ore, semuo keadae takut Tuhe belako. Sebab tu kito keno berdoa wi kito ni ado perasae duduk dale keadae sentiaso taat kepado Allah. وقل رب أدخلني, ya Allah, ya Tuheku, masukkanlah aku. وقل رب أدخلني مدخل صدق, masuk dale keadae taat kepado Allah. وأخرجني مخرج صدق. Supo tu jugo, duduk mano duduk di atas kebenaran, duduk mencari kebenaran, duduk di atas, apo ni, dale keadae taat kepado Allah. وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. Minta Tuhe tulung pado kito. Jadi takut Tuhe ni khasyah. Khasyah ni ore panggil, hok Tuhe sebut takut kerano kito tahu. Kerano kito tahu. Bilo tahu tu kito takut. Tuhe sebut, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Sesungguhnyo Takut kepado Allah sakni tu daripado hambo-hambo tu ulama, ore hok tahu. Maknonyo kito tahu sakni tu, kerano tahu tu kito takut. Sebab tu kalu kito tengok yakin ke, ore panggil ado tigo semuo. Pertamonyo ado ilmul yaqin. Ilmul yaqin ni maknonyo kito yakin kerano ilmu. Kerano kito tahu ado azab kubur, kerano kito tahu kato ado azab nerako, kerano kito tahu kato ado balase yaumul qiyamah. Mako bendo tu tu ore panggil kito yakin melalui kito tahu, tahu melalui penyampaian Nabi, Nabi royak, sebut dale Quran, mako kito yakin kerano kito tahu. Yang keduonyo, kito ore panggil hakul yakin. Hakul yakin ni kito yakin kerano bendo tu benar. Nah, Allahumma Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Minto kito duk dale keadae, nah, masuk tubik dale keadae taat pado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi kito nok wi kito duduk hakul yakin. Semuo kito yakin kerano kebenaran, kerano bendo tu sungguh, bendo hok sungguh. Mako kito yakin denge bendo tu. Bendo hakikat sungguh. Yang tigo panggil ainul yakin, iaitu kito yakin kerano kito napok, kito tengok. Nah, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Akan melalai kamu. Alhakumut takatsur. Akan melalaike kamu, wak wi ghalib at-takatsur. Takatsur sakni tu duk pikir nok wi banyok. Yo manusio ni hidup di atah dunio ni nok wi banyok. Nok wi anok banyok, nok wi harto banyok, nok wi gotu banyok, nok wi goni banyok. Semuo nok wi banyok belako. Neh, sebab tu Tuhe sebut, "I'lamu annamal hayatud dunya." Sesungguhnyo dunio, hidup dunio tu la'ibun, maine, wa lahwun, sukorio, wa zinah, perhiase, wa tafakhurun bainakum. Pakak duk tunjuk, aku lebih, mung kure, aku banyok, mung sikik. Wa takathurun fil amwal. Lepah tu pulok banyok pado harto, wal aulad. Banyok aulad sakni maksud anok cucu, banyok ore kito gapo semuo kito hebat. Kerano kito ore kito banyok. Harto kito banyok, ore pun banyok nge kito. Jadi, nah, bendo tu bendo yang jadi dunio. Sebab tu, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Maknonyo, kito duk beraso nok banyok sakni tu, nok wi harto banyok, nok wi umur banyok, nok wi ore banyok, nok wi gotu banyok, goni banyok semuo tu, hatta zurtumul maqabir. Hinggo sapa kito kubur. Nah, selagi tok mati duk pikir bendo tu. Allah, dekak nok mati doh duk tanyo duit bong lagi. Duk mano duit bong, sewo duit bong. Kerano apo? Kerano Tuhe royak siap, hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun. Tuhe kato, kalla. Nah, tidok. Tok leh. Saufa ta'lamun. Kamu akan tahu. Thumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kalu mung tahu ilmul yaqin, latarawunnal jahim. Kamu akan napok nerako jahim. Nah, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha ainal yaqin. Kamu dio buleh napok nge mato. Wala tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Dan pado hari tu kamu akan ditanyo. Akan ditanyo. Sebab tu Tuhe sebut sini, wa khasyiyar rahman. Ore hok takut Tuhe Rahman. Khasyiyah, yo ado takwa. Neh. Khasyiyah ni, khasyiyah. Khasyiyah ni ore takut Tuhe kerano tahu. Sebab Tuhe sebut, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Yo tahu sungguh. Dan ore hok akan masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nah, bilo dio buleh masuk syurga, Tuhe sifatkan dio sakni tu sebagai khasyiyah. Kerano Tuhe sebut, nah, iaitu radhiyallahu anhum wa radu anh, dzalika liman khasyiya rabbah. Itu tu bagi ore khasyiyah, bagi ore hok takut rabbahu, Tuhenyo. Hok masuk syurga semuo sakni. Pah kito duk atah dunio sakni tu, nah, kito keno bertakwa kepado Allah. Deh, keno takut Tuhe. Lebih kure yo, tapi ore panggil takwa ni, kito takut kerano nerako, kito takut kerano ado azab, kito takut kerano ado balase, kito takut kerano tu, kerano tu. Tapi Apo kato kito takuk kerano ilmu, makno tu kito takuk kerano kito tahu. Tahu hakikat dio sungguh. Ha, tu makno wa khasyiyar rahmana bil ghaib. Ore ni tak akan sempurno ime dio hinggo dio turuk perintah Allah Subhanahu wa Taala dale keadae dio saat ni tu sore diri dan dale keadae duk depe ore rama. Semuo dio takuk semuo. Setiap maso, innal ladzina yakhsyawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Nah, jadi, innal ladzina yakhsyawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun, nah, kabir. Nah, iaitu hok Tuhe sebuk ore-ore yang berime dan takuk Tuhe dale keadae seorang diri, sembunyi dengan ore. Dan sebab tu Tuhe kato, wa asirru qaulakum. Wa asirru qaulakum. Rahsiolah. Tusuk tak apo. Kato-kato ni, awij-haru bih, atawa tunjuk wi ore tahu. Derah. Nah. Wa asirru, nah, qaulakum awij-haru bih. Innahu, sesungguhnyo, alimun bidzatis sudur. Tuhe ni alimun, maha mengetahui, bidzatis sudur, dengan perkaro yang ado dale hati. Sebab tu Tuhe sebut sini. Nah, innama tunziru manittaba-adz dzikra wa khasyiyar rahmana bil ghaib. Sesungguhnyo kamu, engkau, wahai Nabi, buleh menakuk ore hok turuk Qure, turuk perintah bagai disebut dale Qure, wa khasyiyar rahman bil ghaib, dan dio takuk Tuhe Maha Rahman dale keadae dio saat ni tu duduk sembunyi. Nah, fabasysyirhu bimaghfiratin, maka ceritakanlah kepadanya, bimaghfiratin, dengan keampune, wa ajrin karim, dan pahala yang mulia. Dah. Sebab tu kito ni, dah. Ha, tu setiap ore masuk sio mohon pakat share dah. Insya-Allah, pakat share, lepah tu pulok kito ado soale gapo, dah buleh tulih. Dan sayo akan, apo ni, sayo akan jawab dan sayo akan duk baco tafsir gitulah, supo sokmo dululah. Kalu ado soale tu sayo akan jawab soale. Kalu tak ado soale ni, kito duk tafsir situlah. Tu lebih kure, insya-Allah. Lepah tu setiap ore masuk, sayo mohon pakat share banyok. Tu makno fabasysyirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Maka hendaklah engkau ceritakanlah kepadanya dengan keampunan, wa ajrin karim, dan pahala yang besar, pahala yang mulia. Jadi bila sebut Tuhe ni, Tuhe royak sokmo. Dah. Pahala, Tuhe apung, lepah tu Tuhe wi pahala yang mulia. Dah. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Tuhe cade untuk kamu saat itu. Nah, maghfiratan, keampune, wa ajran 'azima, dan pahala yang besar. Tuhe cade ke. Wa a'tadna laha rizqan karima. Nah, fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran, nah, 'azima. Ha, situlah. Jadi, sebab tu, sini ni Tuhe royak, kerano gapo buleh kito kato ado keampune sokmo. Dan mitok keampune sokmo. Yo, sayo nok royaknyo kito ngan Tuhe ni tak leh saloh ore panggil. Dan sore yang ado kesilape, kesalahe ngan Tuhe, yo tak buleh masuk syurga. Yo tak buleh masuk syurga, melainke Tuhe maaf kepado dio. Walaupun ado doso sikit sekalipun. Sebab itulah banyok suruh kito istighfar kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano gapo? Kerano ore panggil kito nok silap ngan Tuhe tak leh. Sayo nok bandingnyo supo dengan mok pok kito. Tak leh wi ado bendo hok wak wi dio beraso ngan kito. Kito saloh, yo apung tak apo, yo maaf tak apo, yo tak ado kato gapo, yo tak ado masalah situ. Tapi kalu yo beraso tak leh. Supo tu jugo dengan Allah Subhanahu wa Taala, kito tak leh buat wi Tuhe saat ni tu, nah, iaitu Tuhe wi kito berdoso ngan Tuhe, tak leh. Dan ore yang akan dapat masuk syurga Allah, Tuhe akan apung doso dio, Tuhe tobat doso dio, sapa dio bersih, suci, Tak ado sesuatu pun. Sebab tu Tuhe suruh istighfar banyak. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Nah, maka hendak katolah, suruh istighfar kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, إنه كان توابا. Nah, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Suruh kito istighfar. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Suruh kito istighfar, suruh Nabi minta istighfar kepado ore-ore berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ha, tu piyo ado soale tu silo tanyolah, silo tulih insya-Allah. Ha, tu nok oyak kato, keapune Tuhe, kito keno dapak keapune pado Allah Subhanahu wa Taala. Bilo dio ado duo. Nah, pertamonyo apung, yang duo ore panggil maaf. Kalu apung ni doso, lepah tu diapungke. Kalu maaf ni tok kiro mulo lagi. Dimaafke asal lagi. Sebab tu sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di bule Ramadan mubarak, Siti Aisyah radhiyallahu anha dio kato, "ما رأيت يا رسول الله إن وافقت ليلة القدر؟" Nah, kalu aku ni jupo Lailatul Qadar, aku nok kato gapo? Nah, أرأيت يا رسول الله, aku nok kato gapo? إن وافقت ليلة القدر، ما أقول؟ Aku nok kato gapo kalu aku jupo male Lailatul Qadar? قال, Nabi kato, قولي, katokelah, اللهم إنك عفو كريم. Sesungguhnyo Engkau saat itu Maha Pengampun, Maha Memaaf. Nah, تحب العفو فاعف عني. Suko maaf, mako maafkelah kepado aku. Nah, kito keno tu, minto maaf, nah, daripado Allah Subhanahu wa Taala. Tu makno بمغفرة وأجر كريم, dan pahalo yang mulio. Nah, ha, ni duk oyak Amazan. Nah, ado soale tu buleh tanyo, buleh tanyo lah, buleh tulih. Sayo tok napok lagi. Oh, ni Islam เราฉีดวัคซีนได้ไหม babo. Buleh ke dok kito ore Islam ni pocok vaksin? Vaksin saat ni tu ore panggil من باب الوقاية, من باب الوقاية. Daripado bab kito nok jago takut keno penyakit. Pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi suruh make tujuh tamar ajwah. Ore hok make tujuh biji pagi, tamar ajwah, tidak akan keno sihir, tidak akan keno penyakit. Mako itu tando bahawo dale Islam itu sendiri itu ado untuk nok wi jauhke daripado penyakit yang akan keno kepado kito. Oleh itu buleh kito cari ubat untuk menahanke atau untuk jadi vaksin dan insya-Allah Taala tu. Cumo vaksin ni, hok dok dol lah ni tu, buleh ke dok kito cocok samo ado vaksin penyakit selsemo atau ไข้หวัดใหญ่ atau penyakit COVID-19 atau semuo saat ni tu buleh ke dok? Jawabnyo, kalaulah penyakit tu merebak supo lo ni gak, ore panggil จำเป็น. Doh จำเป็น. Bilo จำเป็น saat ni tu, kito gi pocok tu, bilo จำเป็น dan setakat ni tu, dan sayo tengok kemarinnyo, fatwa hok จุฬาราชมนตรี wak tubik bahawo tak dok lagi menunjuk bahawo ado bahe-bahe najih dale vaksin Sinovac, apo, Sinovac deh. Sinovac ni, nah, Sinovac ni ado vaksin yang campur bahe najih. Sebab tu fatwa dio kato harus buleh kito pocok vaksin. Nah, lepah tu pulo, kalaulah kito kato kalu tak dok vaksin, melainke ado vaksin tu yo, mako pado ketiko tu masuk oleh باب الضرورة. الضرورات تبيح المحظورات. Kaedah usul fiqh. Darurah จำเป็น saat ni mengharuske bendo yang dilarang. Sebab ado หลักการ dale Islam, Tuhe sebut, nah, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Kalu kito จำเป็น, nah, sehinggo sapa make bare hare sekalipun, supo nge babi dan sebagainyo. Tapi غير باغ, tak dok nok, tak dok duk cari bendo tu, ولا عاد, dan tidak jugo, nah, duk pikir nok kepado buat melakuke doso, tak dok. Nah, فلا إثم عليه, mako tak berdoso. Nah, إن الله غفور رحيم, mako Tuhe Maha Pengampun. Banyak ke Tuhe sebut dale masalah จำเป็น. Nah, Dan ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rufi'a an ummatil khata'u," tidok dikiroke saloh pado umat aku, al khata'u, tersaloh, tersilap, wan nisyan, lupo, wa mastukrihu alaih, dan bare hok jadi pakso ke di atasnyo. Dan dale Isle tu sendiri dak ado ikrah fid din ke. Sebab tu tak ado pakso dale agamo. Cumo kito kato kito nok pocok. Nah, nok pocok sakni sayo nok oyak hukumnyo buleh. Dan ado jugo ulamo mengato kalu tak ado, kalu จำเป็น tak ado, tak ado. Bilo tak ado sakni tu จำเป็น keno paka bendo ni, mako buleh jugo. Kerano masuk dale babud darurah tadi. Masuk dale bab จำเป็น. Nah, terpakso keno paka. Cumo ore panggil hari ni, kito banyok ore dok pocok. Kerano ore tak dok มั่นใจ denge kerajae, itu sahajo. Deh, masalah timbul hasil daripado kerajae tu banyok rasuah. Kerajae tu jugo kerano kerajae sakni tu ore panggil tidok ado keikhlase terhadap rakyat dan tidok peduli pado rakyat, mako kerajae, rakyat tok percayo. Tak tu yo buleh berapo persen baru ore pocok. Deh, dan baru sayo tubik surat khabar, tengok di Hong Kong. Hong Kong maso gitulah. Banyok mano tak dok pocok, tahauk ubat habih omo. Deh, juto-juto ubat ditahauk. Deh, kerano rakyat tok มั่นใจ tu, rakyat tok percayo, itu sahajo. Nah, lepah tu pulo tak dok jamine panggil. Situ kalu rakyat sakni tu percayo bilo, maknonyo kerajae tu keno usaho lah nok wi rakyat percayonyo. Kerano itulah lebih kurengnyo. Hok ni dio kato salam. Deh. Salam babo ni Masyitoh ni babo, เราละหมาดไม่ใส่ เวลาเราเกาะหน้าอก เราคือเราเกาะเกินสามครั้ง ไม่ใส่บรา gapo ni? Deh. Tera Masyitoh deh, mohon Masyitoh tera tulih semulo deh. Tera tulih semulo Masyitoh ni. Tok pehe ใส่ gapo, ใส่บรา บรา apo, บรา wek. ใส่ เวลาเราเกาะหน้าอกเราเกาะเกินสามครั้ง Oh, tok paka sarung kopek deh. Tok paka, nah. Tok paka baju dale deh. Mako หน้าอก kito gerok tu tak apo. Deh, mohon maaf deh. Hok gerok, hok tok leh ni kito gerok tange anggoto. Hok ni dok gerok sendiri dio, tak dok apo tu. Deh, dok gerok. Gok-gok kito tak dok paka baju dale gok, yo gerok ke dok lek, lek, lek. Mako hok tu tak apo. Deh, hok tok leh ni iaitu gerok tange kito tigo kali. Deh, palo kito gerok tigo kali denge tak dok, buke af'alus solah, buke perbuate semaye dok. Deh, hok asing, hok suku, mako hok tu tok buleh kito nok gerok lebih daripado duo kali. Deh, kalu tigo kali dikiroke banyok. Mengikut hadis musi'us solah, ore hok semaye tok molek sakni. Hok mari jupo denge Nabi, semaye tok molek, tak dok tumakninah, banyok gerok dan sebagainyo, mako Nabi suruh semaye semulo. Mako itu tando kato, nah, Nabi kato, "Qum fasalli wa anta lam tusalli." Bangun semaye semulo, kau tok semaye lagi. Makno kato bata caro semaye tadi. Itulah lebih kure deh. Assalamualaikum, selamat pagi Ustaz. Alhamdulillah di Kelantan, Malaysia, suara jelas. Ya, terima kasih lah. Ni pado Kelate, bite di langit deh. Pado ore Kelate tak apolah, terima kasih. แล้วถ้าฉีดวัคซีนนั้นแล้วมันมีผลข้างเคียง มันทำให้โรคอื่นกำเริบจนถึงตายได้ จำเป็นต้องฉีดไหม Kalaulah kito pocok menyebabke mati, mako itu tidok, tok buleh. Kito wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Nabi Tuhe sebut, jange capok dale diri kamu dale kebinasae. Mako tok leh pado ketiko tu kito nok pocok kalu menyebabke penyakit lain. Sebab tu bomo sendiri yo tok ake pocok. Yo keno tanyo kito ado penyakit gapo deh semuo, mako kalu ado penyakit kencing manih, ado penyakit ความดัน gapo semuo sakni tu yo nok jadi ฉับพลัน namo ni, kejuk ke panggil. Sebab itulah ore-ore ado penyakit sakni tu keno dapat nasihat yang rapi deh. Lepah tu pulo keno denga nasihat bomo, lepah tu pulo jange gaduh. Kalu pocok tu keno duk situ dulu. Duk depe bomo, semoga kalu cape kok turut ni kok, nah, buleh bomo tulung lalu. Buleh doktor bomo sakni tu buleh tulung lalu. Sebab tu dio ado penyakit ผลข้างเคียง panggil, ado penyakit mari bilo kito pocok sakni. Deh, tak dok จำเป็น kerano kito duk sega-sega. Yo ore panggil vaksin, yo buh nyakik, yo buh nyakik ภูมิต้านทาน nok wi beso. Bendo ni yo buh nyakik hok mati doh, pok Sinovac, ambik nyakik hok mati doh, mari bubuh. Neh, mako bendo-bendo gini ni, neh, duk denga khabar berito angin tu banyok bena lah. Tapi kito raso kalu takdok langsung tak leh jadi. Neh, kalu kito kato kalu takdok langsung, takdok berlaku langsung tak leh jadi, yo keno ado jugo sore duo. Mako supo tu jugo, buke di rumoh kito sajo, di Malaysia samo jugo. Bunyi kato berito, bunyi gitu ini jugo. Tok lah supo nga rumoh kito jugo. Ha, sebab itulah kito keno hati-hatilah. Kalu takdok cape bena, kito takdok gi ke mano gak. Ha, wi demo kerano sikik yo baru. Lah ni supo di jala 20,000 dos, 20,000 jurah, 20,000 sajo. Ado pah ore jala dekak 400,000. Nah, lepah tu mari 20,000, selai habih. Nah, tu pun payoh. Yo duk cari cekak nu ore pocok. Salam ustaz, yo kato, kalau kito sembahyang sunat tahajud, kalau tok menangis buleh tok ustaz? Neh. Ha, kalau tok menangis buleh ke dok? Nah. Neh. Kalau kito sembahyang tahajud, kalau tok menangis. Neh. Ha, tok menangis takdok gapo, semaye ni menangis ni tok leh. Neh. Cumo kalu menangis takdok tubik duo huruf, tidok batal. Setaro tu yo. Tapi menangis ni, nah, ialah da'bus salihin. Biaso gak ore-ore soleh, ore-ore molek sakni tu bilo semaye khusyuk, mako khusyuk sakni tu menyebabke dio menangis. Neh, ha, tu kade-kade menangis kerano dio khusyuk. Dah, ha, itulah adonyo lebih kure. Dan setiap ore masuk sayo mohon pakat share, insya-Allah, pakat share banyok, insya-Allah. Jadi, menangis ni, dah, dale semaye ni asalnyo takdok menangis, tapi ulamo kato tak batal menangisnyo. Tapi ketiko berdoa sakni tu menangis tu molek. Itu sunnah. Neh, tubik air mato Nabi menangis ke bilo sebut nerako syurgo. Nah, lepah tu pulo, ado sebut lah hadis ke sab'atun, tujuh jenih manusio, yudhilluhumullah, Tuhe teduhkannyo, fi dhillihi, di bawah bayangnyo, yauma la illa dhilluh, bawah bayang arasynyo pado hari yang tidak ado bayang padonyo. Nah, di antaronyo rajulun dzakarallah khaliya, di antaronyo ialah ore hok sebut Tuhe, dio ingat Tuhe dale keadae dio sembunyi berseorang diri, fafadat ainah, tubik air mato. Dan ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sabdo, "Ainan la tamassuhuman nar." Ado duo mato hok yang tak akan setuh oleh api nerako. Ainun saharat fi sabilillah. Mato hok duk celek di jale Tuhe, duk pere jale Tuhe, duk tunggu. Seteru takut ribat, lek male duk tunggu takut. Nah, seteru mari dan sebagainyo. Dan ore hok celek mato kerano nok semaye, nok gapo male. Semuo saharat fi sabilillah. Wa ainun bakat min khasyatillah. Dan mato hok menangis kerano takut pado Allah Subhanahu wa Taala. Neh. Ha, tu buke drama dok lah. Kade-kade drama ore panggil. Wak teriok, wak gapo, menarik perhatie, ado ke bendo-bendo gitu. Assalamualaikum. Hok ni ni ของตกหรือของหายที่มัสยิดเก็บอยู่เกิน 1 ปีแล้ว จากนั้นมัสยิดจะประมูลขายได้ไหม แล้วเมื่อเราขายแล้วมีเจ้าของมาติดต่อจะทำอย่างไร Deh. Ha, bendo hok yang jatuh hok ni tu. Bendo hok yang jatuh, bendo hok yang tinggal. Nah, keno ประกาศ atau keno isytihar, keno iklan. Deh, selamo setahun tu hukum dio. Mako apabilo sapa setahun tak dok ore mari mitok gapo, mako buleh kito milik. Buleh kito milik, itu sahajo. Kalu letok di masjid, supo tu jugo buleh. Masjid itu wi kepado masjid milik. Atau lepah doh tu nok jua pun tak apo. Kerano itu doh jadi milik doh. Cumo kalu tue mari pulo, mako tue mari lepah pado setahun sakni tu, nah, tue mari lepah pado setahun. Kalu tue mari gak kito wi lah, setaro tu lah. Kalu tue sakni tu mari, kito jua doh. Nah, mako kito baya kelik setaro tu lah. Tapi kalu turut hukum dak keno doh. Lepah setahun doh dio panggil. Dio ประกาศ supo nga ore hok duk wak tanoh, wak gapo ke, ประกาศ sebule deh, di อำเภอ, di gapo sakni tu. Bilo โอน tanoh deh, transfer atau โอน tanoh sakni tu, mako yo keno ประกาศ dulu. Ado tak ado ore ค้าน maso sebule, dikiro ke jadi hok ore tu, nok wak apo tak leh doh. Ni supo tu jugo. Bare, bilo ประกาศ doh setahun ni tak dok mari. mako pado ketiko tu dikiro milik ore tu doh. Buleh. Doh lepah doh setahun. Ha, itulah sahajo. Salam Aba Sin, ค่าของอยู่นี่ถ้าเราบอยคอตไม่หมด เช่น ไอติม เนสท์เล่ หรือ วอลล์นี่ เพราะเด็กๆ อยากกิน บางทีเราก็กินด้วย Deh. Ha, buleh dok. Kito ore panggil kito takdok boikot bare Yahudi deh. Ha, ore panggil, digalakkan supayo kito boikot kerano Yahudi ni duk tulung. Ha, duk tulung cuka-cuka dio daripado perniagae dio saat itu duk bunuh deh ore Palestin. Mako pado ketiko tu kito tokse masuk dale ore ta'awun, nah, alal ithmi wal udwan. Ore panggil ore tulung di atah doso. Ha, deh. Lepah tu pulok, kito nok jua lagi. Deh. Nok jua lagi. Ha, nok jua lagi saat ni tu. Kalu kiro kok tak molek bena lah. Deh. Ha, tak molek bena lah. Ore panggil kito gi jua bendo-bendo yang Yahudi saat ni. Kito cari hok lain lah. Deh, cari hok lain. Kerano gapo hok ore Yahudi saat ni, Yahudi ni, dak, dio takdok pikir apo. Tuhe sebut, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, qul inna hudallahi huwal huda, wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir." Tengok Tuhe royak tu. Deh. Ore Yahudi Nasara ni tak akan reda kepado kamu sehinggo kamu turut dio, ikut dio kato gapo, ikut dio royak gapo, ikut dio suruh gapo, jadi eko dio baru dio reda. Katokanlah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katolah petunjuk-petunjuk Tuhe. Tuhe kato, "Wa la in ittaba'ta ahwa'ahum." Kalu mu turut hawo nafsu mereko, ba'dal ladzi ja'aka minal ilm, selepah doh Tuhe royak siap doh, tahu belako doh. Ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Nanti tengok Tuhe tak akan tulung kito. Tuhe tak akan jadi wali kito. Ore duduk caro ke kito, Tuhe lok kito sendirilah. Mako pado ketiko tu susoh bilo Tuhe tak padu kito. Sebab tu toksoh lah bare-bare yang Yahudi saat itu, kito toksoh lah beli bare lain. อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ถ้าเราละหมาดกอฎอหลังละหมาดอัสรีกับหลังละหมาดซุบฮี ทั้งๆ หลังอัสรีกับซุบฮีไม่มีสุนัตได้ไหม Baba? Adakah buleh kito qada selepah pado semaye subuh? Adakah buleh kito qada selepah semaye asar? Jawabnyo iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Man nasiya an salah, man nama an salah." Sapo yang tido tok jago semaye, au nasiha, atau terlupo, falyaqdiha, mako hendaklah qada semaye ni, idza dzakaraha, apabilo dio ingat. Ha, kito bangun tido tok nero, tibo-tibo khabar habih doh subuh. Atau habih subuh. Mako buleh kito qada? Mako buleh kito qada. Nah, mako wajib kito keno qada apabilo kito ingat. Apabilo kito ingat, laisa alaihi kaffarah illa dzalik. Keno wajib kito keno qada semaye. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man taraka salah amdan faqad kafar." Sapo hok tinggal semaye dale keadae dio saat itu, nah, sapo tinggal semaye sengajo, dale keadae sengajo, mako kufur nikmat dio saat ni. Sebab tu tinggal semaye doso besar, minal kabair, daripado doso besar. Lepah tu, kito nok qada semaye kito lepah subuh dale waktu tahrim. Waktu tahrim dio tu lepah subuh. Nah, lepah asar, tekoh hari betul. Nah, mako itu tu ore panggil waktu tahrim. Bilo waktu tahrim tak leh kito semaye sunat. Adapun qada fardu buleh. Sebab ore nok bayar hute, bilo pun buleh. Nah, mako hok tu tu panggil nok qada fardu. Mako buleh kito nok qada selepah daripado subuh, lepah daripado asar. Semaye sunat tak buleh. Tu pun semaye sunat ni yo tak leh. Nok semaye sunat. Nah, kito nok semaye sunat qabliyah, kito mari nok semaye asar tak ado. Kito mari semaye kali tu ime, tapi sunat hok qabliyah. Sunat sebelum kito tak sempat. Sudoh maye kito semaye buleh, tapi keno niat qabliyah lah. Nah. Dan yang keduo pulo, kito masuk masjid. Kito masuk semaye dale masjid. Ha, kemudie, lepah asar, ore panggil kito masuk semaye dale masjid saat ni nyo, iaitu kito lepah, ore panggil ado sebab ore panggil. Bilo ado sebab, sunat kito semaye tahiyatul masjid walaupun lepah asar, walaupun lepah subuh. Bilo kito gi masuk dale masjid saat ni. Deh. Hok tok leh ni maye sunat, kito nok maye sunat gapo. Neh. Ha, sunat hajat ko, sunat tu, sunat ni. Neh. Ha, maye sunat lah, make sunat tu tok leh. Deh, itulah sahajo. Assalamualaikum. Buleh ke dok mengikut jadi makmum tok ime tidok pakai mazhab empat? Dio kato dio ahli Quran dan hadis, tok pakai mazhab, wassalam. Deh, buleh ke dok kito nok turut ore yang takdok turut mazhab? Takdok turut mazhab lah ore panggil. Jadi gini, asalnyo keno tengok. Keno tengok dio saat itu semaye bese mano. Kalaulah dio semaye dale keadae cukup rukun, syarat-syarat serupo denge mazhab-mazhab kito, mako buleh kito turut. Tu asal nok oyak, hukum asal. Neh. Dan kalaulah dio tu semaye tok serupo nge kito, contohnyo tok baco bismillah. Nah, dan dio saat ninyo harakat dio gerok banyok. Kerano dio tok kiro kato gerok banyok ni mazhab Syafi'i, tok leh dio kato gerok banyok tok apo mazhab dio contoh. Mako pado ketiko tu adokoh buleh kito turut? Jawabnyo, kalu ternyato kato dio saat ni tu tok baco bismillah sungguh, neh, mako pado ketiko tu kito nok turut tok leh. Hok nok turut tok leh. Kerano semaye tok soh di sisi kito. Hukum fekohnyo nok turut ore semaye tok soh tok leh. Tok tahu tok apo. Sebab tu, tapi kalu kito gi turut lek belake dio, kito tok tahu kato dio bismillah ko tok bismillah. Neh, atau kito pege kato dio bismillah tapi koho, mako pado ketiko tu kito turut yo buleh. Neh, kito turut yo buleh. Ha, takdok masalah. Ha, tu asal dio. Kemudie, kito kato, kalaulah, nah, apo ni, dio saat ni tu gi semaye denge supo mazhab Hanafi. Kade-kade tok baco Fatihah, baco surah sajo. Mako kito tok leh turut dio, batal semaye kito, kerano semaye batal dale mazhab kito. Tapi kalu dio semaye cukup belako muktamilatul arkan, dan kito yakin kato dio bismillah, mako pado ketiko tu buleh. Deh. Ha, buleh kito turut dio. Itu sahajo. Nah, asalke dio saat itu ore Isle lah. Ha, keno ore Isle. Ha, situlah. Buke Syiah, buke firqah dallah lah, supo nge Syiah. Buke Syiah dan buke Ibadi, contohnyo buke puok nung dok. Nah, ha, ahlul hadis lah, puok ahlul Quran wal hadis ore panggil yang ngaku. Sebenarnyo ado masalah banyok. Nah. Satu ni Amazan tanyo, buleh dok kito nok bui upe babi kok binate nok kito pero? Nok wi upe babi deh, kok binate hok kito pero. Deh. Buleh dok nok bui mama yang tidok ado halal. Mama raso babi contohnyo. Mama raso babi deh. Kok ike atau binate-binate hok kito pero. Dan binate hok wi make mama tok ado halal. Itu buleh dok? Yo binate ni yo takdok taklif gapo dionyo. Binate ni buleh make belako, bare najih dio buleh make dio. Binate. Deh. Ha, kerano binate saat ninyo dio takdok hukum dio. Taklif ni Tuhe perintoh kito yo manusio panggil. Yo buleh make, takdok hare halal dio. Nah, Tuhe kato, Nabi kato doh, la ajidu fima, apo ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Ado sebut ke, hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir. Hurrima alaikum, hare di atah kamu, ntah binate takdok hare. Mako kito nok wi dio buleh bare cema, bare najih ke apo. Cumo bare hok make bare najih banyok ni, binate pero ke keli contohnyo, makruh kito make. Tok tu bendo tu buleh make. Yo make jadi daging, jadi po doh dio saat ni kok jadi ike seko. Mako kito buleh make ike tu nyo, tapi ore panggil makruh. Dok wi upe najih saat ni, upe tok molek. Situ yo. Deh. Pah mama apo tu jugo, mama raso babi. Semuo ni binate buleh make dio, takdok hukum di atah dio. Kito doh hare. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Tuhe suruh make bendo hok halal ni kito. Bendo hok molek. Ya ayyuhan nas kulu, hei manusio, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Deh, make bendo halal. Deh, iaitu suruh manusio, binate takdok suruh. Itulah. Salam babo, ผัวตบตีเราแล้วเราหนีจะได้ไหม Tok laki kito tapa kito, waktu hate kito, mako kito lari, yo. Lari kerano takut keno tapa ni tak apo. Deh, ore panggil. Tuhe sebut, "Qu anfusakum wa ahlikum," ke, "wa la tulqu bi aidikum ila tahlukah." Jange capok ke. Lepah tu pulok, tok laki duk tapa tu tak leh. Tuhe sebut, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Hendaklah asyir, muasyarah bini denge baik. Tak leh tapa, tak leh gode, tak leh katok. Jange, tak leh. Neh, doso. Tok laki duk tapa, tok laki sak ni tu. Duk tapa bini denge takdok alase. Tapi kalu bini tu gi buat doso, gi berzina, atau gi duk kecek nge ore jate dan sebagainyo, mako hok tu tu pertamo, yo keno nasihat. Fa'idhuhunna. Nah, kalu takdok tu jugo, wahjuruhunna. Deh, tido suku. Atau wadribuhunna, suruh gode-gode koho-koho. Deh, tepuk belake, puk, puk, deh, royak. Keno ingat weh, jange duk wak lah tu, ha. Dah, royak molek. Deh. Ha, tu yo, setaro tu yo, hok yang bulehnyo. Nah, adopun katok, tapa, sepak, mako hok tu tak leh. Hare hok tu, nyakiti ore lain sak ni tu. Deh. Ha, tu tak leh kito nok gi hate ore gapo semuo tak leh ke. Bini kito tu bini. Nah, asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Kito buleh jadi kito benci sak ni tu. Yo bendo baik. Asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Buleh jadi kito sak ni suko bendo tu, tapi bendo tu jahat. Buleh jadi belako. Sebab tu kito keno sobar, keno gapo. Deh. Ha, tu Tuhe sebut, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Hendaklah kito muasyarah, bergaul denge bini tu denge baik. Dan wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dan hendaklah kito sak ni tu keno saro dio denge baik. Dan Tuhe sebutnyo, "Wa idza talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fa amsikuhunna bil ma'ruf." Kalu kito rojok kelik duk nge yo semulo, nikoh apo ni rojok kelik tercera doh, mako kito keno bil ma'ruf denge molek. Wa sarrihu au sarrihuhunna bil ma'ruf. Atau sarrih cera pun denge baik. Wa la tumsikuhunna dhiraran lita'tadu. Jange duk pege, nok wi duk susoh, duk gapo, duk kito takdok cera, takdok apo. Tapi takdok wi make, takdok wi gapo. Deh, wak nyanyo gapo semuo. Wa man yaf'al dzalika faqad zalama nafsah. Sapo buat bendo tu, bendo tu, ore tu zalim. Wa la tattakhidhu ayatillahi huzuwa. Jange duk main denge ayat-ayat Tuhe sak ni tu. Deh. Jange duk wak main denge ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Nah, wa la tattakhidhu ayatillahi huzuwa wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa ma anzala 'alaikum minal kitabi wal hikmati ya'idhukum bih wattaqullaha wa'lamu annallaha bikulli syai'in 'alim. Keno takut Tuhe, Tuhe tahu belako duk buat. Gapo pulok dio nok nikoh dulu ko alur eh. Tu rosak lah gitu gini lah, belanjo bini pakak berakuk mari lah. Deh, hari nikoh tu berakuk mari kereto-kereto, 10 te kereto, 20 te kereto. Deh, berakuk mari bawok nge sirih pine lah, bawok tu bawok ning lah. Wak bungo tu bungo ni, paka jangok buku rama beratuh-ratuh ribu-ribu keping. Kali-kali nikoh pakak teduk kito. Ha? Deh, benci ke dio, kato ke dio, kato huduh dio, tapa sepak apo. Neh. Ha, ore tino, bini kito ke, duk masok, duk gapo ke kito. Neh. Ha, kalu yo tak molek keno nasihat yo. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kalu kito raso nok baloh nok gapo, cari ore tengoh mari nasihat, royak, royak diri tak apo. Allah, jange duk wak bini tak leh deh. Jange duk wak bini. Deh, malu ko ore. Pah bini lari, bini lari dulu sementaro, pah tu Kiro lah, mari kiro semula kecek jadi molek jange cera. Sebab cera ni Tuhe sebut abghadul halal indallahi talaq. Bendo hok paling Tuhe maroh hok halal, tolok. Deh, jange tolok. Jange cera, cari cera, anok pulok susoh gitu gini. Deh, babo jodoh ชัดเจน ยังไม่นอนอีก Yo, deh. Ha, jodoh ni buku subuh ni. Babo เราร่วมหลับนอนกับสามี พอตื่นเช้าจะอาบน้ำละหมาด แต่ประจำเดือนมา เราต้องก่อน เราควรอาบน้ำไหม Neh, bilo kito jimuk tido denge tok laki kito, duk pagi esok, sapa subuh nok mani tengok uzur. Mako pado ketiko tu tak keno mani lagi. Deh, kalu mani pun tak soh. Duk lah hadas akbar. Hok tulo sajo. Deh. Lepah tu, nok mani bilo? Nok mani apabilo dio kering, yo habih haid. Deh. Bilo habih haid kito mani. Mani saat ni tu niat akak hadas akbar. Aku niat akak hadas besar. Atau aku mani kerano hadas, kerano berjunub, buleh. Atau mani kerano haid, buleh. Deh, atau aku niat nok mengharuskan semaye, buleh. Deh, aku niat fardu mani, buleh. Buleh kito niat belako. Bilo kito niat semuo tu, mani tu so yo, tak dok keno mani duo dok. Mani so tu yo, apabilo kering. Lepah tu sebelum ado kering nok mani, mani tu buke mani wajib, mani untuk nok jangok sajo yo lah. Deh, untuk nok bersihkan diri. Deh. Ha. Tuhe sebut ke, "Wa yas'alunaka 'anil mahid." Mereka itu akan tanya engkau, wahai Nabi, tentang ore haid. "Qul huwa adha." Haid saat itu adha, bendo cemar. Deh. "Fa'taziluhunna fil mahid." Lepah tu keno duk suku, tak leh jimuk, tak leh tido ketiko haid. "Wala taqrabuhunna," jange duk dekak. "Wala taqrabuhunna hatta yathurna," hinggo dio suci. Suci saat itu nok tido yo tak leh lagi. "Fa idza tatahharna," keno mani dulu. "Fa'tuhunna min haitsu amarakumullah," baru buleh tido semula pulok. Maknonyo, ketiko haid saat itu keno mani. Dan Tuhe sebut, "In kuntum junuban fattahharu." Bilo kito junub, mako wajib kito keno mani. Mako mani so yo. Bilo beripung mani tu, mani ni semuo so tu cukup doh. Deh. Ha, tak dok keno mani duo gapo dok, nanti mani nu. Deh, duduk dale hadas akbar. Situ yo lah. Cubo Ustaz ringkaskan sebab apo Yahudi hendok rampah Masjid Aqsa. Sebab gapo koh buleh ore Yahudi nok Masjid Aqsa? Pertamonyo, nah, kerano dio saat ni tu dio kato Tuhe wi dio bumi tu. Tak dok ore hok dakwo tanoh bumi saat ni tu di atah dasar agamo, Yahudi. Deh. Ha, kerano dio kato bumi ni Tuhe janji nge dio dale kitab Taurat bahawo bumi tu adalah bumi dio, ardul mi'ad, iaitu bumi janji. Hok Tuhe janji situ. Mako dio pun kelik situlah. Ha, tu berat ore Yahudi ni. Yang keduo pulok, maso gitu dio gi duduk di Russia, gi duduk di Jerman, gi duduk di Angkerik. Dio ni ore panggil Ibri, Ibri, bahaso Ibri ni ore bahaso ubur. Itu bahaso ore duk tak dok ประจำที่, duk beralih gi sokmo tu asal dio, bangso dio dulu. Dio tak biaso mengetoh, tak biaso gapo sekali doh. Sekat dunio ni ado, koh maso gitu tu, koh maso di Palestin dio naik seta yo. Lepah dah Nabi Musa kelik. Dah mari masuk Palestin tu duk tak lamo. Maso gapo yo baik denge kerajae maso tu. Situ tara tu buke meretoh jugo, yo baik denge seore rajo. Deh. Jadi puok yo lah ปกครอง maso tu seta sangat lah, 200 tahun ke berapo gitu yo. Lepah tu tak dok, tak dok doh. Tak dok sapa beribu tahun ni tak dok. Lepah tu dio mari duk dakwo di Palestin tu. Kerano dunio yang keduo, lepah dio pere dunio saat itu, nah, dio mula hijroh ore panggil. Mula hijroh mari, deh. Ha, mula hijroh tahun 48 nyo, Angkerik serabut mari perakat negeri, duk pindoh mari, duk beli doh tanoh-tanoh gapo semuo. Deh. Ha, lepah tu pulok, ha, yo mari Angkerik ambik, kerano serabut duk negeri yo tu. Deh, duk nok negeri gak payoh mari atas sini. Koh maso tu Angkerik tu pasti bawok ore gi situ sini ke. Mugo bilo Angkerik gi masuk, Angkerik ambik supo nge ore kito, ore Melayu ni ado di South Africa. Deh, ado Afrika Thai, ore Melayu ado. Lepah tu pulok ore India, ado di Malaysia, ado tepak kito. Ore Cino, Angkerik ambik ore tok tepak kito, tok Malaysia, Indonesia. Yo biaso tu. Lepah tu dio ambik ore Kristian nok kelik ke, yo hata kelik. Lepah tu tekoh tu, tu ore India belawe denge Angkerik. Sehinggo Angkerik duk sibuk denge apo ni, mulo yo tak dok wi ke Yahudi sangat dok, yo duk meretoh di Palestin. Lepah tu, bilo dio sakni tu duk serabut denge India sehinggo jatuh negaro India sakni tu, merdeko negaro India, jadi yo serabut, yo tak apolah, puak mung caro sendiri, ประกาศ merdeko tahun 1948. Itulah ore panggil pado tahun tu tu berlaku. เวลาอิสติคาเราะห์จะละหมาดกอฎอได้ไหมครับบาบอ เวลาอิสติวะ เราจะกอฎอได้ไหม Deh. Qada ni buleh bilo-bilo, maso istiwa maso betul tu hari ni. Deh. Qada sakni tu tidok ado waktu hok yang haram. Nah, hendaklah kito sakni tu keno qada apabilo kito ingat. Nabi kato, "Idza dzakaraha." Apabilo kito ingat kato tak semaye, mako kito qada. Ingat bilo waktu pun, bilo kito ingat, wajib kito keno qada dan keno segero kepado qada semaye sakni. Deh. อัสสลามุอะลัยกุม เราตักเตือนเมียในสิ่งที่ฮารอม แต่เขาไม่ฟัง เขาทำบาป ผัวจะต้องรับผิดชอบตางุงไหมในสิ่งที่เขาทำ Bini tok laki ni lare cakak doh, royak lah deh. Kato tak leh wak bendo tu, bini kace buat jugo. Nah. Jadi kito ni nok royak kato kito ni wajib royak yo. Deh. Kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man ra'a minkum munkaran," sapo hok napok di antaro kamu tu bendo mungkar, bendo tak molek, "falyughayyirhu biyadih," suruh uboh nge tange. "Fa illam yastati'," kalu tak kuaso, "fa bilisanih," mako denge lidoh. "Fa illam yastati' fa biqalbih," tak kuaso denge hati. Jadi kito nasihat doh dio, yo tak turut jugo, nok wak lagu mano? Deh. Nok wak lagu mano yo tak turut? Kito tengok. Tuhe sebut, "Daraballahu lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut." Tengok isteri kepado Nabi Nuh, Nabi Lut. "Kanata tahta abdaini min ibadina salihain." Duduk di bawoh ore soleh, duduk bawoh Nabi, fakhanatahuma, tak turut, khianat. Khianat isteri Nabi Lut, khianat Nabi Lut. Isteri Nabi Nuh seperti tu jugo. "Falam yughniya anhuma minallahi syai'a." Mako tidok, walaupun jadi bini Nabi sekalipun, tak buleh mengkayo pado Allah Subhanahu. Qila udkhuli, qila udkhul, apo ni? Apo ni? Nah. Tuhe sebut iaitu, "Falam yughniya anhuma minallahi syai'a wa qila udkhulan nar ma'ad dakhilin." Lepah tu suruh masuk nerako. Sebab tu lah jugo masuk nerako. Nah, kito royak dio sudoh lah tu, tak ado apo. Pah kito jange ingat gini, tek kito nasihat ni kito keno berdoa sekali lagi. Doa Tuhe, mitok Tuhe buko hidayah pado dio. Nah, pah tu yo duk caro dio pakai seksi, ore tino yo lah tu. Pakai seksi, pakai sekso, duk gitu. Nah, pakai tu, pakai ni, yo bek tu, yo doso, yo bek tu. Kade kecek nge ore, mako kito wajib kito keno lare. Keno royak ke dio. Ore tino ni buke hok kito sajo, he. Nabi ni pun Tuhe royak. Tuhe royak suruh lare jugo. Nok royak tu isteri Nabi sekalipun. Tengok Tuhe kato, "Ya ayyuhan nabi, wahai Nabi, qul li azwajika," katakanlah kepada isteri-isteri engkau, "in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha," kalaulah mereko tu nok dunio dan perhiasan dunio, "fata'alaina," mako marilah, tok se Nabi ko marilah, "usarrihkunna sarahan jamila, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila." Tuhe royak. Tak apolah Nabi suruh Nabi royak, hei, kalu tok se kok, tok se Allah dan Rasul kok, marilah. Mari tak apo, nok cera wi, nok cera wi. Allah, doh tengok Nabi Tuhe suruh. "Wa in kunna turidnallaha wa rasulahu wad daral akhirah." Tapi kalu nok, suruh nasihat yo Nabi. Tuhe suruh royak yo. Ha, kalu nok pado Allah dan Rasul dan hari akhirat, "Fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima." Tuhe akan jago, Tuhe akan sedio pahalo yang besar untuk dio. Nah, dan Tuhe kato, "Ya nisa'an nabi," hei isteri Nabi, "man ya'ti minkunna," sapo hok datang di antaro kamu, "bi fahishatin mubayyinah." Kalu ado isteri Nabi buat doso, doso hok nyato, doso besar. Nah, yudha'af lahal 'adzabu dhi'fain wa kana dzalika 'alallahi yasira. Tuhe kato, Tuhe nok sekso duo gando. Oh, tu tengok. Tapi wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, sapo hok nok turut Tuhe dan turut Allah dan Rasul, wa ta'mal saliha, buat pahalo pulo, nu'tiha ajraha marratain Wi pahalo duo kali, duo gando jugo. Nah. Ha. Wa a'tadna laha rizqan karima. Dan nok cede pulo rezeki yang mulio. Neh. Ha, tu nok oyak hal ore tino ni, hal ore tino. Buke kato tu sajo dok. Nabi sendiri pun Tuhe suruh oyak, suruh lare gapo semuo. Neh. Sebab tu kito lare doh, kito jange kato nok wi yo jadi molek lalu, insya-Allah. 2 tahun lagi, 3 tahun lagi yo ake jadi molek. Doh, atau 6 bule lagi. Doh kito berdoa. Doa ati. Ore tino ni sebenarnyo kalu oyak molek tok payoh. Doh, sebab ore tino ni yo gi denge อารมณ์ ore panggil. Lepah tu pulo kito oyak dio molek, doh lepah tu pulo peluk dio gapo semuo, tunjuk pasal kasih saye dio, mako yo turut kito. Ore tino yo tok payoh kali sebenar. Takut kito tu tok reti. Caro doa azab สาปแช่งผู้นำที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ หรือพวกที่สนับสนุนยิวดีได้ไหม Kito laknak. Laknak ni kito nok laknak samo ore Isle tok leh. Deh, melainke pado ketiko suami isteri hok yang li'an ore panggil, tuduh gi mari. Deh. Suami isteri yo li'an ore panggil, yo tuduh gi mari tu, tok apo hok tu. Deh. Ha, lepah tu laknak tu ore panggil, kito nok laknak ore Isle tok leh, kito keno berdoa supayo mitok Tuhe hidayah, tunjuk hidayah kepado dio. Tapi kalu ore kape, mako kito berdoa dio laknatullahi alaih. Deh, mitok Tuhe laknak, qatalahumullah anna yu'fakun. Deh, mitok Tuhe laknak. Ha, gitu. Laknak ore kape, laknak ore duk sokong. Deh. Ha, ore Isle kito, kito berdoa mitok Tuhe tunjuk hidayah kepado dio. ฮุกมของผู้หญิง ขอฟาซอห์ จากสามี เนื่องจากพฤติกรรมสามีขาดความรับผิดชอบต่อครอบครัว และเล่นของที่ศาสนาห้าม ทำข้อตกลงหลายครั้ง แต่ไม่ยอมกลับตัว สุดท้ายไปเจออิหม่าม และทำเรื่องดังกล่าว ฟาซอห์ฝ่ายภรรยาจะมีความผิดไหม Neh, fasoh ni ore panggil dale Isle ni, Isle ni adil. Isle ni adil. Nah, ha. Tuhe sebut, "Fa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl." Dale Isle ni adil, keno hukum denge adil. Jadi, ore tino sebenarnyo, yo tok leh ไม่มีสิทธิ์ tolok doh. Yo nok tolok diri yo tok leh. Yo keno tok laki tolok. Kalu tok tolok tok jadi. Tapi dale hukum tu ado fasoh. Buleh fasoh. Fasoh tu ado sebab. Contoh tok saro. Contohnyo tenago dale tok gok. Nah, tenago batin ore panggil, nok jimok tok gok. Lepah tu pulo, adolah. Ado sebab-sebab tu buleh fasoh, ado penyakit. Buleh jugo. Penyakit tik, buleh jugo. Neh, buke tok leh fasoh, tok doso gapo. Neh, kalu betul-betul suami saat ni tu, ha, tidok saro dan tidok turut. Nah, ha, tidok saro dan tidok gapo saat ni tu buleh. Buleh mitok fasoh, harus. Ha, itu sajo. Ha, buleh. Buke tok berdoso. Ha, dari Malaysia is watching, terima kasih. ผู้หญิงที่เข้ารับอิสลาม เวลาจะแต่งงาน ใครจะเป็นวะลีให้ อิหม่ามมัสยิดได้ไหม และผู้หญิงจะต้องกล่าวแต่งตั้งอะไรไหม แก่ผู้ที่จะทำการแต่งงานไหม หรือจะต้องให้คณะกรรมการอิสลาม Ini deh. Ore tino, ore muallaf, muallafah, bilo yo masuk Isle, sapo jadi wali? Dok. Ore kafe takdok buleh jadi wali. Dok, Tuhe kato, "Al-mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd." Ore berime ado wali, ado wilayah. Ore kafe takdok wilayah. Bilo takdok wilayah, mako kito nok wi piyo nikoh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "As-sultan waliyyu man la waliyya lah." Sultan tu ore hok ado อำนาจ dale bab agamo tu, jadi wali kepado ore hok tidok ado wali. Siapo? Hari ni iaitu majlis agamo Islam. Kerano majlis agamo Islam, dio เป็นองค์กร hok ado อำนาจ dale bab ni. Deh. Mako oleh tu, keno gi nikoh di majlis. Deh. Adopun tok ime, tok ime tok leh nok nikoh. Deh, kerano yo takdok wali ore panggil. Deh. Keno ingat molek, jange duk wak nikoh satu kalu, banyok duk nikoh satu kalu panggil pakak samo puok dio. Gi duk nikoh, tok keno caro. สลามครับ ว่าสามีไม่เคยนะฟะเกาะห์ เขาอยู่บ้านเขา เราอยู่บ้านเราเกือบ 2 ปีแล้ว เขาทำเหมือนเราเป็นเมียเช่า เคยไปอยู่บ้านเขา แต่อดๆ เลยกลับ Deh, sebenarnyo masalah laki bini ni sayo nasihat suruh gi majlis lah, sebab gi ฟ้องร้อง sano. Dan kito tok tahu kato hakikat sebenar ni gapo. Cumo kalu doh supo dio duk tulih ni, deh, kito pakat duk masing-masing gapo semuo. Tok laki takdok saro, takdok duk sekali gapo semuo, gi duk dio tok leh make. Nah, mako pado ketiko tu, tu baik gi pasoh lah, gi mitok pasoh. Deh. Ha, gi mitok pasoh, gi mitok gapo kiro jadi molek. Nah, Tuhe sebut ke, iaitu فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. Suruh wak molek. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Keno wak molek. Deh, keno wak molek deh. Jange duk wak tok tahu gitu. Deh. Adakah hukum tolok tigo sekaligus? Tolok tigo sekaligus ijma' ulamo bahawo jatuh tigo, tidak menjadi ragu-ragu lagi. Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, semuo tidak ado ore hok kato jatuh so. Nah, tolok tigo sekaligus. Melainke, iaitu Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim Al-Jauzi, lepah tu pulo atba' daripado pengikut-pengikut Ibnu Taimiyah, iaitu Wahabi lah ni. Nah, ore-ore Saudi tu, lebih kure ore puok Saudi ni turut lah ni, turut. Nah, pakai kato jatuh so. Tapi hok sebenarnyo ialah ijma' ulamo. Bilo ijma' ulamo kok tok leh gapo doh. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ونصله جهنم وساءت مصيرا. Jadi, ore panggil bendo hok ijma' doh. Dio ويتبع غير سبيل المؤمنين. Dio duk turut jale buke ore Isle, ore berime. Mako tok leh. Jadi bendo hok ijma' doh. Jatuh tolok tigo. Sekaligus jatuh tigo. Ado hadih. Nah, sebut siap doh. Dan dale Quran Tuhe sebut ke, الطلاق مرتان, tolok ado duo kali sakni tu, buke maksud kato tolok keno sekali-sekali. Nah, maksudnyo iaitu tolok buleh, hok buleh rojok ado duo kali. Maksud lah tu, ulamo pehe lah tu belako. Buke makno kato tolok sakni tu keno sekali-sekali, hok buat tigo sekaligus tok jadi. Mano ado hadih, ado sebut apo ni hadih, hok tente masalah ore, apo ni, zihar, apo gapo semuo tu ado, sayo tok ingat doh. Tapi adolah hadih sakni. Ha, tu. Gi duk pehe kato duo kali tok keno. Sebab kito duk baco Tuhe sebut, ومن يقنت منكن, sapo hok taat kepado Allah daripado isteri Nabi, لله ورسوله, kepado Allah dan Rasul, وتعمل, nah, apo ni, صالحا, dan beramal soleh, نؤتها أجرين. Tuhe wi pahalo duo kali. Buke makno kato wi sekali, lepah tu nanti tahun depe wi sekali pulo. Dok, makno duo gando. Sekaligus lah. Tuhe wi situ dio. Banyok ulamo rak cakap doh. Lepah tu, kito nok wak lah mano? Nok wak lah mano? Nah, dan Tuhe sebut pulo, فإن طلقها, kalaulah seore tu tolok kali tigo, nah, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Mako tok buleh io nok nikoh denge bini dio sehinggo nikoh ore lain. فإن طلقها, kalu hok lain tu cera pulo, nah, فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. Mako buleh nok rojok semulo, nok nikoh baru semulo, buke rojok, nok nikoh semulo pulo tu buleh. Ha, itulah tu. Tapi syarat keno habih edoh. Tolok tigo nok nikoh ore lain, jimok, keno jimok jugo. Lepah tu keno tido denge tok laki baru, lepah tu cera, lepah tu habih edoh, baru cera, baru nikoh semulo. Ado pun ore duk royak kato tolok tigo, tolok tigo, tolok pak, tolok 10, tolok 100, semuo tu jatuh tigo belako. Itu ijma' ulamo. Ore tok turut tu مخالف للإجماع. Ore tu lawe ijma'. Setaro tu ialah. Ha, tu setaro tu. Deh. Keno ingat molek. Jange duk turut ore-ore tok tu kalu. Dale mazhab, dale hukum hok ni tu hok jelah sekali doh. Kito tengoklah kitab mano-mano kitab fiqh. Ore duk diamalke semenjak pado maso Nabi lagi. Dan maso Nabi berlaku doh, buke tok berlaku. Tolok albattah. Albattata ado sebut tolok habih, tolok sekaliguh kan. Ado sebut doh. Nah, lepah tu pulok mari pado maso Sayyidina Umar, mari pulok maso habih. จะทำอย่างไรในเมื่อเราต้องไปทำงานหาเลี้ยงตัว สามีไม่สนใจ Ore tino, tok laki tok kerijo, buleh tubik ke dok? Jawabnyo buleh yo gi kerijo apabilo tok laki tok kerijo. Tok laki tok kerijo, tok paduk, mako buleh diharuske dio tubik rumoh untuk cari harto saro make untuk dio. Ha, doh. Ha, terimo kasih deh. Oh, ส่งดาว. ศาลาบอกว่า ถ้าเราจะแต่งงานอีกคนหนึ่ง แต่เราบอกให้เมียรู้ แต่เมียไม่ยอม เราไม่ฟังเมีย เราจะผิดฮุกกมไหม Kito nok bini sore lagi, syarak bini sore lagi ni Tuhe sebut, فإن لم تعدلوا فواحدة. Kalu doh tok adil kok mako sore. Deh. Kalu adil, buleh nok nikoh lagi. Nah, ha, nok nikoh sore lagi. Lepah tu bilo nikoh sore lagi keno royak tok? Royak tok wajib, tok wajib royak pado bini pertamo. Deh, tapi มารยาท dari segi akhlak saat itu keno royak lah. Nah, tu itu พังครอบครัว. Nah, nok royak sepahame molek, insya-Allah. Tok apo. Deh, ore tino kade-kade setengoh-setengoh tu tok apo. Deh, setengoh-setengoh tu tok leh. Yo duk di atah masing-masing lah. Hok tu tu keno kecek apo napok deh, moro wak tubik dale Facebook apo duk sekali laki bini nombor 1, nombor 2. Deh. Pah lani ni ore tino rama. Nah, sebab tu terseroh lah kepado masing-masing puok-puok kito saat ni. Deh. Ha, kalu nok kiro kato ความสุข saat ni tu, nah, sore saat ni tu, duk sore saat ni tu panggil apo ni, takdok keno duk pikir banyok, kelik mari rumoh tu yo. Deh, ado duo, ado gitu, ado gini, mace-mace, yo gitu yo lah. Ha. Waktu terseroh masing-masing. Atau hukum tok keno royak dok? Jawab tok keno royak. Deh, tok royak pun tok apo. Itulah. Ha, lebih kure. Ha, kalu ado soale lagi, salah taruh. Ha, kalu ado soale lagi tu silo tulih, buleh, insya-Allah. Ha, ni kelik tafsir semulo, samo ado soale. إنا نحن نحيي الموتى. Tuhe kato, sungguhnyo kami menghidupke ore-ore mati. ونكتب ما قدموا. Dan kito tulih apo, dan kami tulih, Tuhe kato, ما قدموا, bare yang kamu buat, وآثارهم, dan amal-amal hok kamu buat dulu. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Dan tiap-tiap perkaro saat itu kami kiro في إمام مبين, dale kitab yang nyato. Deh, ha, ni soale mari pulok. พ่อจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ลูกแต่งงานแล้ว แต่ยังไม่ได้ร่วมหลับนอนอีกได้ไหม Pok kito nok gi bini denge seore perempue hok yang anok dio nikoh doh. Tapi anok saat ni tu takdok tido sekali. Buleh ke dok? Deh. Ha, ni. Abang nikoh nge natu. Hok ni tok leh. Deh, hare muabbad. Hare muabbad. Bilo jadi natu kito, walaupun tok jimok, tok leh nikoh doh. Deh. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut, وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. Halail. Halail ni natu tino daripado anok tok laki kamu. Deh, hok anok kito nikoh natu saat ni. Tuhe takdok sebut supo nge anok tiri. Anok tiri Tuhe sebut, وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Anok tiri, kalu takdok jimok, syarak keno jimok mok. Kalu takdok jimok, buleh nikoh denge anok. Nikoh doh nge mok, tapi nikoh nge mok, pah tu nok nikoh nge anok pulok. Kito takdok jimok, takdok jimok lagi anok, takdok jimok lagi mok, mako buleh nikoh nge anok. Doh nikoh doh, tapi tak dok jimok. Cera nge mok, ambik nok. Buleh tu. Tapi kalu natu, tak leh. Tuhe tak dok sebuk. Tuhe sebuk wa halailu, apo ni, wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Natu, buke natu tiri, natu mung betul. Natu mung betul, natu anok mung. Nikoh yo. Bilo nikoh hare muabbad, tak payah Tuhe semaye dan tak dok keno, tak leh nikoh sapa bilo doh. Ha, bilo akak sahajo pun, ha, tu doh. Nok ingak molek lah. Assalamualaikum doktor, mitok tulung jelas di antaro najih arok denge najih anjing, babi dan babi. Itu adokoh samo? Arok sakni tu najih. Tapi najih sakni tu najih. Nah, sebab Tuhe sebut, "Innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun." Rijsun tu najih, bendo cema. Min amali syaitan. Arok ni najih dionyo, najih aini dan najih hukmi. Deh. Najih ain, bendo tu pun najih jugok bilo mabuk. Lepah tu pulok dio rijsun min amali syaitan, bendo tak molek dio panggil. Lepah tu pulok babi, hanying. Hanying sakni tu najih, tu najih mughallazah. Dan keno basuh tujuh kali anjing. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza walaghal kalbu ina'a ahadikum," apabilo anjing jilak jano saloh sore pado kamu, "falyaghsilhu sab'a marrat," basuh tujuh kali, "ihdahunna bitturab," saloh satunyo denge tanoh. Nok basuh denge tanoh. Saloh satu tu denge tanoh. Deh. Babi khilaf ulama. Kato setengohnyo babi sakni tu tak dok keno basuh tujuh kali dok. Nah, basuh tigo kali tak apo doh. Basuh gitu tak apo doh. Wi cuci yo. Ha, tu. Babi. Tapi dale mazhab Syafi'i, babi anjing samo. Itu najih mughallazah. Kalu tepuh dio, keno basuh tujuh kali. Saloh satu pado tujuh tu denge tanoh. Ha, itulah sajo. ละหมาดชุกรเวลาไหน เพื่ออะไร Sujud syukur, ore panggil sujud syukur ni sujud kerano kito dapak nikmat pado Allah Subhanahu Wa Taala, mako kito nok bersyukur Tuhe. Kito beli kereto, mako kito sujud. Syarat sujud syukur ni iaitu kito keno ado wuduk, kito ado hadap kiblah, kito ado takbir, Allahu Akbar. Mako sujud sekali yo, baco subhana rabbiyal a'la bihamdi, bangun, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tak tu yo. Deh, sujud syukur. Semaye, semaye syukur. Semaye syukur ni kito semaye lah. Niat aku semaye sunat kerano Allah Taala. Tak apo. Deh, ha, kerano kito nok syukur kepado Allah. Ha, itu sajo. Baco Fatihah kulliyat, baco Fatihah qul huwallah. Ha, yang keduo. คำตอบบาบอชัดเจน terima kasih lah, gitulah. แล้วลูกชายจะแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อแต่งงานแล้ว แต่ยังไม่ได้ร่วมหลับนอนอีกได้ไหม Deh. Anok nok nikoh, nah, denge mok tiri hok ayoh. Nah. Hok ayoh kito, mok tiri kito, hok tak dok tido lagi, anok nok buleh ke dok? Nah. Tadi tu tanyo natu doh, anok tiri suku, yo keno ingak situ. Anok tiri tu tak, anok tiri keno syaratnyo. Hok ni natu, natu tak leh nikoh anok, pok nok nikoh nge natu tak leh. Lepah tu natu nok gi nikoh denge mok buleh ke dok? Mok deh. Ha, denge mok. Ha, denge mok tiri deh. Ha, denge mok tiri hok ayoh nikoh doh. Mok tiri hok ayoh nikoh doh. Hok ni Tuhe sebut jugok, hare jugok, tak leh nikoh jugok. Tuhe kato, "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila." Tuhe kato tak leh nikoh denge ore hok nikoh nge pok kito doh. Tak kiro tido tak tido, Tuhe ado royak. Tuhe sebut rabaib sajo. Rabaib. Rabaib sakni tu anok tiri sajo. Hok lain ni pok kito, mok tiri kito yo nikoh. Nikoh nge sore, kito nok gi nikoh mok tiri tak leh. Sebab Tuhe sebut tak dok kait denge kato keno jimok tak jimok. Tuhe kato, "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf." Jangelah kamu nikoh ore-ore tino hok pok mu nikoh nge yo doh. Melainke bare hok lepah. Nah, innahu kana fahisyah, itu bendo hok keji. Wa maqtan, maroh, Tuhe maroh. Wa sa'a sabila, bare jahak. Ambik bini pok. Oh, belik. Doh, tak leh, tak leh. Doh. Assalamualaikum. Apo hukum anok zina denge mok zina? Apo hukum anok zina denge bapok budok yang buke syar'i? Apo hukum anok zina denge um zina, bapok budok? Tak apolah, sayo pehe. Deh. Apo hukum pok budok saat ni denge anok zina dio? Apo hukum? Jawabnyo, iaitu anok zina, iaitu dibangsokan kepado mok. Bin mok. Tu anok zina. Deh. Dio tidok jadi anok kepado seore pok tu dok. Nah. Ha, tu. Dan denge dio tok jatuh air semaye. Apo ni? Denge dio jatuh air semaye, tak leh buko aurat. Melainke apobilo pok saat ni tu gi nikoh denge mok hok dio zina doh, hok buleh anok dio tu. Mako apobilo dio gi nikoh nge tu, anok dio saat ni, anok zina hok hasil buleh pado dio saat ni, dikiroke supo nge anok tiri. Sebab Tuhe sebut, "Wa rabaibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihinna fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum." Tuhe royak terjadi rabaib. Rabaib ni anok tiri. Tak kiro anok tiri daripado sapo. Tuhe kato daripado min nisaikum, anok ore tino kamu tu lah. Tak kiro pok mano pun. Nah, asalke anok tino mung gi jimok denge bini dio, mako pado ketiko tu anok dio jadi anok tiri doh lah. Bilo anok tiri, aurat pusat pah lutut. Supo nge anok dio. Lepah tu pulo, tak jatuh semaye. Nah, cumo sako saat ni tak leh lah. Mugo sako anok tiri tak leh. Nah, tapi yo nok nikoh tak leh lah. Ha, situ je lah. คนที่ปัสสาวะเสร็จจะ สุญูดชุกรได้ไหม Sujud syukur keno ado wuduk, tak dok wuduk tak leh. สลาม บาบอ เรา แต่งงานอยู่กันหลาย ปี แต่อยู่อย่างกันเหลือเกิน ได้ Tak pehe ni, okey deh. เราแต่งงานอยู่กันหลายปี แต่อยู่อย่างกันเหลือเกินได้อย่างเสียอยาก ควรทำยังไง Tak pehe, tulih semulo. Tulih semulo, tulih Rumi pun tak apo, tulih. Deh. Hasmoh กระจ่างมากค่ะ Yo, terimo kasih samo. Salam babo, ในกรณี tulih semulo uki kelas ni. Cinto untuk munu. Salam babo, ในกรณีที่เราไปพักโรงพยาบาลในห้องพิเศษ จ่ายโรงพยาบาล เราสามารถใช้ร่วมกันคนต่างศาสนาได้ไหม เพราะเขากินอาหารที่มีหมู Deh. Kito nok paka pingge saat ni tu buleh dok? Hok ni khilaf ulama. Ikut mazhab Maliki, pingge saat ni duk paka lagi dabi tu, yo basuh cuci doh. Tapi mazhab Syafi'i tak cuci hukman, tak cuci, keno basuh ihdahunna bit turab, keno basuh nge tanoh jugo, kerano keno najih babi. Mako pado ketiko tu, kalu kito nok paka jugo, mazhab Maliki lah. Deh, hok kato babi saat ni tu najih tapi buke mughalladhah supo nge anjing dok, tak dok keno basuh supo denge anjing dok. Deh, kerano babi ni yo hare make sajo. Tu ado sebut setengoh tu. Cumo gak, deh, tapi kito molek tak soh paka, bawok pingge kito gi. Ha, itulah sayo nasihat gitulah. Nah. Assalamualaikum, apo hukum anok zino denge ibu bagi bapok buke syar'i? Oh, anok zino bagi bapok buke syar'i, mako tak dok keno reno. Sebab anok tiri saat ni tu, yo sukat pok yo. Sukat pok tiri yo. Hok letah doh tu, tu tak keno reno doh. Tak dok keno-keno situlah. สาระบ่ สัตว์กระรอกหนูหรือสิ่งต่างๆ ที่กินผลไม้ ทุเรียนของเรา และเราไปฆ่าฮุกุมอย่างไรครับ Deh. Benate penyakit ni harus kito bunuh. Setaro tu ialah harus bunuh. Benate menyakiti ore panggil. Bapok tiri adakah buleh jadi wali pado anok tiri? Deh. Bapok tiri tak leh jadi wali kepado anok tiri. Buke anok dio. Keno pok dio bena. Deh. Ha, mako pok tiri tak leh jadi wali deh. ในอดีตเราเคยทำผิดแต่ตอนหลังเรา อินซอฟ และกลับตัวและทำการเตาบัตอย่างจริงจัง อัลลอฮ์จะรับการอภัยโทษจากเราไหมคะ Kito wak doso, wak gapo ado, ko Tuhe terimo? Tuhe terimo kalu kito tobat, ado tigo syarat tobat. Tuhe sebut, "Innalladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar." Sesungguhnyo ore hok tidok berdoa, tidok syirik dengan Allah dale doa dio. "Wa la yaqtulunan nafsal lati harramallahu illa bil haqq." Dan ore hok tidok bunuh ore. "Wa la yaznun," dan tak zina. "Wa man yaf'al dzalika." Sapo buat syirik, bunuh ore atau berzina, nah. "Wa man yaf'al dzalika yalqa athama," dio akan keno sekso. "Yudha'af lahul adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana." Dan dio akan kekal dale nerako dale keadae hino. Tapi Tuhe sebut, mu wak doso syirik, bunuh ore, zina, tapi illa man taba, melainke ore tobat, wa amana, dan ore tu berime, cayo pado Allah, wa amila saliha, dio tobat siap doh, dio jadi juruh doh, sesa api bagai dulu. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mako Tuhe tukar segalo kejahate dio, dio buat karuk dulu, jadi hasanat, jadi pahalo. Wa kanallahu ghafurar rahima. Dan adalah Allah Taala tu Maha Pengampun, Maha Pengasih. Wa man taba wa amila saliha. Sapo tobat jadi berjuruh, fa innahu yatubu ilallahi mataba. Mako ore tu tobat sungguh ore tu. Mako Tuhe apung. Tak usah takut, insya-Allah. Nah, Tuhe sebut, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ore berime tobat pado Allah. Nah, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Mudah-mudahan supayo Tuhe tadi kifaratkan doso kamu semuo. Nah, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan Tuhe masuk kamu dale syurga. Tak usah wasai. Dan kito tobat doh. Kito macai buleh. Kato Tuhe apung jugo doso kito, insya-Allah. Tuhe kato, "Ana inda dhanni abdi bi." Aku duk seko hambo aku. Tapi syarat yo. Syarat taubah yo, iaitu pertamonyo, kito keno sesa, nadam, keno sesa di atas bahagian kito buat. Yang keduo, keno azam di atas bahawa kito tak akan kembali buat. Dan yang ketigo, kito keno minta ampun Tuhe. Yang keempat, iaitu kito keno jadi juruh. Bilo jadi juruh tak dok buat doso tu doh, mako kito dikirokan terimo taubah. Nok tahu kato ore taubat, iaitu ore jadi juruh. Wa man taba wa amila saliha. Tu ayat sapo taubat, nok buat juruh, mako ore fa innahu yatubu ilallahi mataba. Tak usah pasal lah Azizah ni. Nah, insya-Allah Tuhe apung doso semuo walaupun seluah langit bumi sekalipun. Nah. Kaifiat sujud tilawah, caro sujud tilawah, iaitu pertamonyo, disunatkan sujud tilawah apabilo kito baco Quran sapa tempat sujud. Dale surah Sajdah contohnyo, atau dale surah Iqra. Nah, Qalam. Nah, apo, surah Iqra pun buleh. Nah, Suratul Alaq. Nah. Jadi, buleh kito, nah, buleh kito, apo ni, sujud. Bilo kito temu ayat, contoh kito baco ayat, "Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun." Allahu Akbar. Nah, kalu kito baco, kito takbir dulu. Allahu Akbar. Tok tange sini, lepah tu baru takbir. Allahu Akbar sekali lagi. Sujud. Sajada wajhihi alladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah. Dah, itu mazhab Syafi'i. Ado mazhab lain kato sujud lalu, ikut demo lah. ป๋าบัวอธิบายให้กระจ่างค่ะ สมัยนี้ Facebook LINE ครองดุนยา เมื่อผู้ชายที่มีภรรยาแล้วไปเล่นแชทกับผู้หญิงที่มีสามีแล้ว โดยอ้างว่าเป็นเพื่อนกัน ฮุกุมเป็นอย่างไร Deh. Gi duk hubung nga ore tino hok takdok keno mengeno gapo semuo ni, hukumnyo haram. Kalu takdok hajak apo sekaro, itu haram. Sebab Tuhe sebut, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Tuhe kato jange dekak zina. Kecek mulo-mulo nok wak jadi hek zina lah. Nah, dan Tuhe sebut kepado isteri Nabi. Nah, "Ya nisa'an nabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaitunna." Hei isteri-isteri Nabi, kalulah kamu sakni tu, kamu tak supo ore rama. Kalu kamu sakni tu takut Tuhe, fala takhda'na bil qaul. Jange wak soro wi lembuk ore raso nok ingin. Fayatma'alladzi fi qalbihi marad. Pah tu pulo, wak wi ore sakni tu raso ingin. Ore hok ado hati tak molek. Wa qulna qaulan ma'rufa, kecek bendo hok molek yo. Deh, kecek molek, kecek taro tu yo lah. Wa qarna fi buyutikunna, dan hendaklah duk di rumoh. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Pah tu pulo jange duk tengah wi napok nok wi ore ingin pado kito dan sebagainyo. Wa ati'nallaha wa rasul, wa aqimnas salah, wa atinaz zakah, wa ati'nallaha wa rasulah. Nah, pah tu suruh semaye, keno berdiri ke semaye, taat pado Allah, berdiri ke zakat, taat pado Allah gitu. Nah, dan Tuhe sebut qul wa qul lil mu'minat. Katakanlah kepado ore-ore tino sakni tu berime, yaghdudna min absarihinna. Mereko keno tunduk mato, jange duk tengok, jange wi peluwe, pah tunduk pun pah duk tulih, duk kecek, duk gapo ko teruk lagi lah. Nah. Ha, wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Jange duk tunjuk, jange duk gapo ni. Tak leh, tak leh, tak leh hubungi denge ore jate sakni. Hare, hare. Deh. Ha, melainke ado hajak, ore panggil nok tanyo khabar waris-waris, lain cerito tu. Assalamualaikum Babo. Babo, ahli fatwa, ahli fitrah คือใครครับ Ahli fitrah ni iaitu ore hok duk celoh di antaro sebelum, lepah pado bakik Nabi dan sebelum pado bakik Nabi. Duk celoh dan ore hok tidok sampai kepado mereko hukum-hukum Tuhe. Supo ore duk jauh, duk di pulau mano, pah tu ahlul fitrah ore panggil. Deh. Ha, tu khilaf ulama lah, kato setengohnyo dio tidok disekso akhirat esok, kato setengohnyo dio ado akal. Bilo ado akal sakni dio buleh mikir. Deh. Ha, itulah. Ha, tu ahlul fitrah ore panggil. Ahlul fatrah. Ahlul fitrah neh. Kal fatrah. Tak ingat deh. Fatrah deh, fitrah. Apakah hukum murajaah Quran bagi perempuan yang datang darah haid di atas dasar takut lupa Quran yang telah hafal? Ore tino ni ketiko mari cema, ado tigo jenih manusio ore tino hok buleh buat baco Quran. Pertamo, baco Quran kerano niat zikir. Supo nga baco subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, naik kereto mutu. Atau baco ayat-ayat kursi sebelum tidur, itu azkar sebelum tidur. Mako tu niat zikir. Yang keduonyo iaitu ore tino ketiko haid buleh baco Quran kerano tadarus. Nah, kerano nok melaca Quran, takut lupo, dio hafizat Al-Quran, dio hafal Quran. Yang ketigonyo itu kerano nok mengajar, nok mengaji. Itu ulamo menghukumke buleh. Tigo jenih manusio ni lah, manusio ore tino hok buleh. Itu sajo, nok mengajar, nok mengaji tu buleh. Nah, itu mazhab Syafi'i hok mutaakhirin, ore hok belake-belake ni menghukumke buleh lah. Ha, sayo royak hok ore hukumnyo lah. Assalamualaikum Babo, กำลังรับชมพร้อมคุณค่ะ Yo, terimo kasih dah semuo yang share. Nah, ha, semuo yang share, semuo gapo, terimo kasih. Dan itulah sajo pado hari ni. Deh. Ha, ni pun ambik maso banyok. Ha, insya-Allah male ni sayo ado mengajar lepah maghrib, ado mengajar sikit caru deh, iaitu mengajar tente masalah gerbe, insya-Allah. Mako sapo-sapo nok turut tu buleh lah, insya-Allah. Nok dengar lepah maghrib kare, insya-Allah. Itulah sajo hari ni. Nah, ha, terimo kasih semuo hok yang share dan hok yang duk tengok dan hok yang duk tanyo dan hok yang ส่งดาว semuo sakni tu terimo kasih belako. Banyok sajo hari ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.